Minyɛmimɛi Ghanabii, ŋmɛnɛ wɔkpe ekoŋŋ. Kɛ obaakɛɛ lɛ, atsɛɔ mi Marcus Nii Adjei Olan. Obaanyɛ otsɛ mi Nii Bi. Ŋmɛnɛ wɔkɔ topic kroko hu ni ehia waa, ni no ji indices aloo exponents. Ni kɛ akɛɛ indices lɛ, no nɔŋŋ ji akɛ numbers kɛ variables ni wɔ-use-ɔ nɛɛ, kɛ a-raise lɛ to power kɛ nibii komɛi, ni bei pii lɛ, egbaa wɔnaa pii, nitsumɔ yawa ha wɔ. Shi wɔbaakɔ be ni wɔgbe lɛ mli fɛɛ fitsɔ, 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 koni onu shishi jogbaŋŋ. Eŋɔɔ minaa akɛ onyiɛ wɔsɛɛ lolo, ejaakɛ nii ni wɔtsɔɔ, osumɔɔ. No wɔbaatsɔɔ nii nɛɛ shishi jogbaŋŋ. Nɔ kome ni wɔbaata he waa, efee akɛ ni miwie nɛɛ ojwɛŋ indices lɛ, abaakase laws kɛ nibii komɛi, rules ni kɛ efee akɛ wɔmiitsi oo, wɔbaatsɛ rules kɛ nibii, ofainɛ wɔkase rules, wɔbaakase gbɛ nɔ ni kɛ wɔna problem lɛ, wɔbaanyɛ wɔ-solve. Ejaakɛ maths mli abiii bo akɛ, what is the first rule of indices aloo what is the fifth rule? No, ahaaa bo problem lɛ ni o-solve. No wɔbaagbala mli, ni wɔbaanu fɛɛ shishi, no kɛ wɔna question lɛ, no wɔle rule ni sa ni wɔ-use, ni mɔ ko bi wɔ akɛ mɛni rule sa ni wɔ-use. No ji nɔ ni wɔbaafee ŋmɛlɛtswaa nɛɛ. No ofainɛ ni onyiɛ wɔsɛɛ ni be ni wɔbaafee, ni wɔnu nɔ fɛɛ nɔ shishi. Naagbee aahu lɛ, wɔbaabi nyɛ sane, ni wɔya nɔ ni wɔfee. Ni wɔbaaje shishi ni wɔkase rules ni akɛfeɔ indices lɛ. Ahaa. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ mra mli, indices lɛ, no nɔŋŋ ji numbers ni ekomɛi tere ekomɛi kɛ nibii, bibii komɛi kɛ nibii, no wɔbaagbala mli bianɛ. No be ni nyɛbaana yɛ screen lɛ nɔ, ona akɛ wɔyɛ y raised the power 4. Ona, y raised the power 4, kɛ o-expand lɛ, obaana y times y times y times y times y times y, no 1, 2, 3, 4. Mitsɔɔ akɛ power, highest power ni yɔɔ nɔ, mitsɔɔ akɛ obaa-multiply shishi nɔ number of times ni power yɔɔ nɔ. Kɛ mawie ekoŋŋ, kɛ ona nɔ ko nɛkɛ, ŋwɛi nɔ atsɛɔ lɛ exponent loo index. Ni shishi nɔ atsɛɔ lɛ base. No index lɛ tsɔɔ the number of times ni sa ni o-multiply exponent lɛ. Sorry, number of times sa ni o-multiply base lɛ. No mawie ekoŋŋ, index lɛ aloo exponent lɛ, etsɔɔ bo number of times ni sa ni base lɛ a-multiply lɛ diɛŋtsɛ ehe. No kɛ obaakwɛ, ni wɔfee y raised the power 4, wɔ multiply y lɛ four times, jeee times four lɛ, four times. No y times y times y times y four times. No, ofainɛ ni obo basics nɛɛ toi waa, ejaakɛ no ni wɔkɛbaatsu nii fɛɛ ni wɔbaatsu. Kɛ okase indices, ona akɛ laws pii yɛ jɛmɛ. Wɔbaakpee laws lɛ wɔyitso mli, daabi. Wɔyɛ nibii pii ni be ni eyɔɔ lɛ wɔsa ni wɔkpe, shi kɛ eba nɛkɛ nibii nɛɛ esaaa ni wɔkpeɔ. Nɔ ni nɔ ji akɛ obaabo shishi lɛ toi ni onu shishi waa. Kɛ onu shishi waa ni obi odɛŋ, eyɛ very, very easy. Ehe jɔ waa diɛŋtsɛ, no kaagba ohe naa kwraa akɛ okɛ nibii fɛɛ wo oyitso mli ni obaakai, daabi. Nɔ ni nɔ obaanyɛ ji, ole akɛ nama ko damɔ shi ni atsɛɔ lɛ base. Ehiɛ nama kroko ni etere lɛ ni atsɛɔ lɛ index, aloo power, aloo exponent. No nɔ ji obaale. No sɛɛ, kɛ ole enɛɛmɛi, nɔ ni eshɛ fɛɛ baafee easy. No obaaya rules lɛ fɛɛ mli. Shi dani wɔbaafee nakai, wɔkwɛ example of nɔ ni miŋma nɛɛ ni wɔkwɛ. Kɛ okwɛ example nɛɛ, first example lɛ, first example ni wɔyɛ yɛ biɛ nɛɛ, ekɛɛ a squared. Mitsɔɔ akɛ the base is a and the index is 2. No, it is a times a. Mitsɔɔ akɛ wɔ multiply a two times. No, a lɛ baa multiply lɛ diɛŋtsɛ ehe two times. Kɛ wɔkwɛ biɛ nɛɛ, nɔ ko different kwraa, wɔna b plus c, shi no hu eyɛ under one bracket, ni akɛ cube ewo jɛmɛ. Mitsɔɔ akɛ obaaŋma o b plus c lɛ, kɛwo bracket lɛ mli, kɛ ofee multiplication. B plus c lɛ, be ni afee lɛ nakai nɔŋŋ, obaafee lɛ shii etɛ. Bɛ onu shishi? No, it doesn't matter bɔ ni abaafee lɛ, so far as afee ni ona akɛ enɛ fɛɛ yɛ the same index lɛ aloo exponent lɛ shishi. Mitsɔɔ akɛ bɛ obaa repeat the same thing, the number of times Bɛ o multiply kɛya sɔŋŋ. Ofainɛ onu shishi? Okay. Nakai nɔŋŋ kɛ okwɛ enɛ, ona akɛ n cubed, n raised the power 3, akɛ lɛ ewo enɛ shi ni oŋma n cube times another n cube, ejaakɛ enyɔ ni. N cube akɛ o repeat ni lɛ diɛŋtsɛ multiply shii enyɔ. Bɛ onu shishi? Aloo wɔya mli ekoŋŋ? Okay, wɔya mli ekoŋŋ. Okay. No, mɔ be jeŋ wɔje shishi wɔkɛɛ kɛ aha bo number kɛ e index lɛ, nɔ ni etsɔɔ ji akɛ, number diɛŋtsɛ atsɛɔ lɛ base. Index lɛ ji nɔ ni etere lɛ, nɔ ni yɔɔ ŋwɛi. Ni index lɛ tsɔɔ number of times ni esa ni o multiply number ni etere lɛ. Number of times lɛ diɛŋtsɛ baa multiply ehe. No kɛ okwɛ a ni tere 2, no diɛŋtsɛ akɛ obaa multiply a ehe shii enyɔ, no a times a. Nakai nɔŋŋ kɛ oba biɛ ona akɛ agbɛnɛ jeee number kome wɔyɔɔ, wɔyɛ an expression, enɛ maths mli atsɛɔ lɛ expression. Kɛ wɔbote, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, algebra mli ni wɔbɔi expressions feemɔ obaanu shishi. Shi for now, ele akɛ amɛfɛɛ amɛyɛ nɔ kome shishi, b plus c lɛ raised to the power 3, aloo exponent 3. No, kaagbɔ he naa ni ojwɛŋ pii, ŋmaa b plus c lɛ times b plus c lɛ times b plus c three times. Shi make more sure akɛ o bracket lɛ yɛ jɛmɛ, kaajie kɛkɛ. No ofee lɛ, kɛ ofee lɛ nɛkɛ, b plus c times b plus c times b, oh, daa ofainɛ obaana lɛ wrong, no ofainɛ kɛwo o bracket lɛ mli, wɔbaakase nɔ ni hewɔ later. No kɛwo o bracket lɛ mli, kaashi lɛ nakai kɛkɛ. Kɛ oshi lɛ nakai obaatɔ. No ani ehi bracket lɛ mli beni eyɔɔ nɔ, ekɛ okɛ multiplication sign ba ekoŋŋ, ekɛ o repeat lɛ ekoŋŋ. Kɛ 10 times, kɛ power 10 lɛ, obaafee the same thing sɔŋŋ 10. Okay, kɛ wɔkwɛ example ni yɔɔ biɛ hu, n raised to power 3. No ni afee lɛ mɛni, a square lɛ, etsɔɔ akɛ n raised to power 3, e multiply ehe shii enyɔ. No ona akɛ wɔŋma n raised to power 3 times another n raised to power 3 two times, because two times ni e raise lɛ. Bɛ onu shishi? Okay. Kɛ ekolɛ oya kaashi gbɛ, enɛ video ni. No obaanyɛ o pause, no oya back, no osɔ obo toi ekoŋŋ, no obo toi ekoŋŋ, no obo toi ekoŋŋ, no kaaha ni omli fu ni eba lɛ akɛ no bɛ otsɛ gear. Dabi, kaatsɛ gear nakai. Afee lɛ nakai. Obaanyɛ no osaa oya mli ekoŋŋ, onu shishi. No obɔ, bo toi, otee, obaanyɛ osɔ obo toi ekoŋŋ, no osɔ obo toi ekoŋŋ, no osɔ obo toi ekoŋŋ, obaanu shishi jogbaŋŋ. Ni o work. No agbɛnɛ nɔ ni wɔbaafee ji, wɔbaakase the laws of indices. Laws of indices. Laws lɛ, ejɛɛɛ he ko he ko ebaa, ejɛɛɛ law school. Atsɔɔ yɛ Makola aloo Kejetia. Laws of indices, nɔ ni nɔ ato akɛ bo ji akɛ, nibii komɛi yɛ ni kɛ obɔi feemɔ, ekɛ nɔ ko bafɔɔ shi ni akɛɔ lɛ akɛ enɛ law ni. No wɔŋtsɛ wɔbaafee. Laws lɛ wɔbaafee ekome enyɔ pɛ. Nɔ ni eshɛ fɛɛ, wɔsɔŋŋ wɔŋtsɛ wɔbaafee, wɔsɔŋŋ wɔbaafee. Ejaakɛ wɔbaanyɛ wɔfee, no bɛ ofee ready. No bɛ onu he ni wɔshɛ shishi so far. Kɛ onu shishi no nɔŋŋ wɔhiaa, nyɛbɔ ntia. Okay. Mile akɛ ni wɔba nɛɛ, o expect akɛ abaaŋma law eha bo. Jeee nakai wɔbaakase nii yɛ biɛ nɛɛ. But bianɛ akɛɛ wɔ akɛ, kɛ oyɛ two different numbers, I mean two numbers, shi amɛyɛ the same base. Kɛ obaakwɛ same base, amɛfɛɛ amɛyɛ the same base, mimale AA. No amɛyɛ the same base. Rule lɛ ni wɔbaatsu he nii lɛ, ja amɛyɛ the same base lɛ, onyɛŋ okɛtsu nii nakai, ofainɛ waa. No kwɛmɔ ni obo toi jogbaŋŋ, jeee ni kɛ ona A raised the power nɔ ko times B raised the power nɔ ko nɔ ko, obaa solve lɛ nakai, anyɛɛɛ a solve lɛ nakai, ja amɛfɛɛ amɛyɛ the same base. Bei komɛi bo diɛŋtsɛ esa ni otsake number ni ofee lɛ base, wɔbaaba jɛmɛ. Shi for now lɛ, wɔkɔ lɛ akɛ amɛyɛ the same base. Aloo question ni abaabɔ amɛyɛ the same base. Ebaanyɛ efee number, ebaanyɛ efee expression ni they have the same things. Ebaanyɛ efee any example ni has the same base. Nɔ ni obaafee ji, dani wɔbaale rule lɛ, wɔŋtsɛ wɔbaa work. Kɛ aha bo example nɛkɛ, ofainɛ, bɔ ni akɛ ni wɔje shishi lɛ, wɔ index lɛ, that is number ni yɔɔ ŋwɛi, aloo exponent, aloo power, ole akɛ ni wɔje shishi lɛ, aha wɔ numbers ni wɔkɛkase. No bo ni otaoɔ onu shishi lɛ, kɛ numbers lɛ wo jɛmɛ, koni ole bɔ ni etsuɔ nii ehaa. No wɔkɛ numbers baawo jɛi. Instead akɛ wɔkɛ M kɛ N baawo mli ni wɔbaafee confused lɛ, Wɔkɛ numbers baawo jɛmɛ, no wɔfee lɛ nɛkɛ. No a raised the power ekolɛ 3 times a raised the power 2. Bo onu shishi. No kɛ numbers wo jɛmɛ, no wɔje shishi, bo ole akɛ mikɛɛ y raised the power 4. Ejaakɛ misumɔɔɔ ni wɔfeɔ confuse, ni kɛ mikɛ n yawo jɛmɛ, te n multiply 10, wɔleee. No bo diɛŋtsɛ kɛ number awo jɛmɛ, no okɛkase rule lɛ. No law number 1 nɛ nɛ. No at least kɛ ole nɔ ko kwraa, mile akɛ ŋmɛnɛ okase akɛ a raised the power 3 lɛ nɔ ji mɛni? A times a times a, mimale. Nakai ni. Agbɛnɛ times lɛ ekoŋŋ yɛ biɛ, ekɛɛ a raised the power 2, no obaawo mɛni? A times a, right? No agbɛnɛ ona akɛ ofee eta. No nɔ ni pɛ obaafee ji agbɛnɛ obaakane a ji fɛɛ 5 ni, a raised the power mɛni? 5. Ona. No bianɛ obaabi ohe sane akɛ, ni agbɛnɛ nɔ ni wɔfee nɛɛ ni wɔbana a raised the power 5 lɛ, te wɔbaafee tɛŋŋ wɔna bɔ ni etsuɔ nii yɛ m kɛ n he? Shi kaagba ohe naa. No nɔŋŋ otsu lɛ. Nitsumɔ kwraa otsu lɛ. No agbɛnɛ obaabi ohe akɛ 2 kɛ 3 ni yɔɔ ŋwɛi, bo otsake m kɛ n, ofee lɛ 2 kɛ 3. Kaashi gbɛ, wɔkɛ 2 kɛ 3 nɔ atsu nii. Bi ohe akɛ 5 lɛ, mɛni ji ekɛ 2 kɛ 3 amɛ shinamɔ, mɛni ji amɛnifeemɔ? No obaakai akɛ, ah, okay, bɛ asoma nɛkɛ nii afee. A raised the power 2 plus 3 ni eha mi 5 lɛ. No ebaabu a raised the power 5. Etsɔɔ akɛ o add indices lɛ sɔŋŋ. No bɛ eto ekɛɛ wɔ akɛ kɛ ona any number 2 or 3 or 4, it doesn't matter. Ni amɛfɛɛ amɛyɛ the same base lɛ, nɔ ni amɛ multiply amɛ, nɔ ni obaafee ji mɛni? Obaa add amɛ powers lɛ. No ofainɛ kɛ okwɛ te enɛ baafee tɛŋŋ bianɛ? Ejaakɛ wɔna akɛ ni efee 3 and 2, it was 3 plus 2, no wɔna 5 lɛ. Shi bianɛ wɔle numbers lɛ, no obaakɔ a lɛ ekome kɛfɔ shi. Tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ finally wɔna a lɛ ekome lɛ. Ekɛɛ mɛni obaafee? It is mɛni? M plus n. No nɔŋŋ ni. No this rule lɛ tsɔɔ akɛ, kɛ ona nɔ ko nɛkɛ, any, in general, jeee ni okase rule lɛ pɛ ni okɛbaawo oyitsoŋ tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, akɛtsuɔ nii. No esa ni onu shishi ni okɛtsu nii. Te okɛbaatsu nii tɛŋŋ? Akɛɛ kɛ ohiɛ number ko, numbers ni amɛ multiply amɛ, ni amɛ fɛɛ amɛyɛ the same base. Ni kɛ amɛyɛ the same base lɛ, bɔ ni obaafee nɔ ji akɛ kaatsu nii etɔ bo kwraa, add mɔ amɛ tops lɛ, that is amɛ index lɛ, ni okɛfɔ ekome pɛ yiteŋ. No nɔŋŋ ni. No ji nɔ ni wɔtee naa hu ni wɔ work ni wɔkɛ prove yɛ biɛ nɛɛ. Bo onu shishi. No kɛ onu shishi, bo oya back ekoŋŋ ni otswa ekoŋŋ, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ. Naagba nɔ ji akɛ ole shishijee, ole bɔ ni a expand lɛ nɛ. No kɛ aha bo eko, ni aha bo rule lɛ, kaakase rule lɛ ni ogba ohe naa. Ŋmaa lɛ nɛkɛ, ni bo diɛŋtsɛ okɛ numbers awo index lɛ, ejaakɛ ni wɔje shishi lɛ, akɛ numbers wo jɛmɛ kɛtsɔɔ bo, no ni wɔkɛɛ y raised the power 4, miikai bo eko, no ni wɔkɛ number wo jɛmɛ, number je shishi lɛ wɔkɛwo ŋwɛi, no nakai nɔŋŋ shi, kɛ bo diɛŋtsɛ okɛ work mɔ, shishi lɛ baanyɛ aha bo number, shi ŋwɛi lɛ still ha lɛ number ni okɛkase nii. No, this is the first rule. Wɔbaaya second rule lɛ nɔ. Wɔba nɔ. Okay, this is the second law. Second law hu lɛ, this time around lɛ, jeee mɛnɛ dɔŋŋ lɛ. This time lɛ, division. First lɛ, multiplication wɔfee, no ŋkɔ akɛ, kaashi gbɛ, kaakpe nɔ ko yɛ wɔyitso mli. Wɔle bɔ ni a prove, no nɔŋŋ ji akɛ wɔle bɔ ni agbɛlɛɔ ekome mli, no obaagbɛlɛ mli, kɛ nɔ ni sa ni ofee, ofee. No bianɛ akɛɛ a raised the power m divided by a raised the power n equals to what? Shi in o books lɛ, aŋmɔɔmɔ, kaakpe ewo yitso mli, no ni etɔɔ bo, no ni kɛ efee obaajwɛŋ. Nibii pii, kwɛmɔ wo lɛ ti lɛ, kɛ okɛ nɔ fɛɛ nɔ wo yitso mli nakai ebaawa bo. No kɛ onu shishi, ni onu fioo ni akɛjeɔ shishi pɛ, obaanyɛ okɛfee pii. Ni obaana akɛ fioo pɛ ni baanyɛ, no ni mikɛɛ shishijee obo toi jogbaŋŋ, kɛ obo toi jogbaŋŋ, obaanyɛ oya back, ni osɔ abo toi ekoŋŋ, ejaakɛ video lɛ, eyɛ bo diɛŋtsɛ ohiɛ, obaanyɛ obo toi sɔŋŋ, shi abɔ ni osumɔɔ. No agbɛnɛ, enɛ wɔbaa work tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo, wɔbaakɔ numbers, ejaakɛ ni wɔje shishi akɛ numbers ni tsɔɔ wɔ, no wɔkɛ numbers baawo amɛyiteŋ. No wɔkɔ lɛ akɛ a raised the power, ma use different color lɛ ŋɔɔ. No ekolɛ wɔkɔ lɛ akɛ a raised the power 4. Okay, ma use a different color. Shi mi use the same color. Efeee nɔ ko. A raised the power 4 divided by, divided, obaanyɛ oŋma lɛ nɛkɛ, a raised the power 2. Bo okai akɛ nɛkɛ obaanyɛ o expand, ena akɛ mɛni, a times a times a times a four times. Ekɛ oba enɔ a times a two times. Miimale. Wɔle feemɔ, no ni mikɛɛ bo akɛ obaanyɛ ofee. No obaa cancel. Ekɛ o cancel. No two, o cancel two, o cancel down, o cancel down, o cancel down, o cancel, no o cancel, no eshɛ two, no obaana mɛni, a raised the power two. Ekɛ obi oya akɛ, m kɛ n sane abi mi, mikɛ nii afee ana two, no a raised the power two, etee shishi, ejaakɛ okɔ four kɛ two, right? No bɛ baafee a raised the power four minus two, no ni baaha bo nɛkɛ two nɛɛ. Onu shishi? No bɛ nɔ ni ekɛɔ bo ji akɛ, ni four, ona akɛ four numerator index lɛ ni, ni two lɛ denominator index lɛ ni. Ntsɔ akɛ kɛ aha bo nɔ ko nɛkɛ, no nɔŋŋ ji akɛ, o answer baaha bo mɛni, obaakɔ the base lɛ, because base lɛ akɛ the same thing ni, kɛ different bases nɛɛ, either akɛ obaanyɛ otsake, kɛ onyɛɛɛ otsake, bɛ ntsɔ akɛ onyɛɛɛ otsu nɔ ko, ofainɛ ni kaagbɔ he naa, kaa force ohe, ja bases lɛ are the same. Ja bases lɛ are the same. Kɛ makɔ manu lɛ, ja bases lɛ are the same. Nakai ni, correct. No bɛ obaakɔ ekome kɛfɔ shi. Ekɛɛ mɛni? M minus n. M minus n lɛ tsɔɔ akɛ top lɛ minus the down one lɛ. Ni wɔyaa nɔ rules enyɔ nɛɛ pɛ baawa wɔ hu lolo lɛ. No bo toi jogbaŋŋ ni onu shishi. Onu shishi. No nakai wɔbaafee no. Hmm? Now that is law number two. Law number one kɛ law number two, because wɔmiifee division kɛ multiplication, ebaawa wɔ because kɛ wɔfee division kɛ multiplication, e affect wɔ indices, ehaa ni amɛ add, amɛ allow, amɛ subtract between them. No ole amɛ difference, kɛ ole ta, wɔbaa build on new rules komɛi ni wɔbaakase. No wɔbaaya the third law. Okay, third law, no ebi wɔ sane, ekɛɛ kɛ ale nɔ ni number ko yɛ. Number already, etere number ko ko, that is, it's raised to a power. Ni nakai number ni etere number, also raised to another power, mɛni baaba? Ofainɛ, kɛ okaiɔ, wɔkɛɛ nɔ ko baafee, mɛni wɔkɛɛ wɔfeɔ? Kaimɔ, kaimɔ. Correct. Wɔkɛɛ obaa take number because indices sane wɔwieɔ nɔ, index lɛ ni wɔbaatsake, ejaakɛ ni wɔje shishi hu akɛ number ni tsɔɔ wɔ. No wɔbaa maintain wɔ a lɛ. Wɔ a lɛ wɔbaa maintain. Wɔtao chalk fɔŋfɔŋ. Wɔbaa maintain wɔ a lɛ, ni wɔbaakɔ lɛ akɛ mɛi ekolɛ three ni. Ekɛ otsake numbers. Enɛ two. Bɔ ni tsɛ number fɛɛ number ni osumɔɔ, different numbers. Ejaakɛ otaoɔ ni ona rule lɛ at the end of the day, akɛ kɛ ofee enɛ obaana mɛni. No hewɔ bɔ ole momo, mɛni wɔkɛɛ wɔbaafee. Wɔyɛ a raised the power three shii enyɔ. So a raised the power three times another a raised the power three. Bɔ okaiɔ, kaimɔ lɛ, kaanu hiɛ kpɔ lɛ. Shi kɛ obaakai lɛ, wɔbaanyɛ wɔ expand enɛ because enɛ kome too lɛ baawo wɔ a times a times a. Bo ole nakai. Ekɛɛ second one, bɛ enɛ baawo three times a times a times a. Bo ona. No kɛ okane fɛɛ, obaana a raised the power six. Ekoŋŋ, question nɛɛ bɛ ekoŋŋ. Ah. Bo hu awie letters lɛ, bo okɛɛ enɛ ba. Daabi, enɛ baawa wɔ. Agbɛnɛ wɔna akɛ a raised the power three and two lɛ. Ntsɔɔ akɛ kɛ awo a raised the power six lɛ, what does it mean? It means akɛ it was a raised the power three times two. Ntsɔɔ akɛ powers lɛ multiply amɛhe. Wɔna nakai six lɛ. Ni wɔkɛna nɛkɛ six nɛɛ. Ni wɔbɛ nakai nɔŋŋ obaafee yɛ biɛ nɛɛ. Ni ona bɔ ni eyɔɔ lɛ reality agbɛnɛ. Nɔ ni ona obaanyɛ otsu he nii. No, it is a raised the power mɛni? M times mɛni? N. Onu mishishi? No enɛ ni baabua idea ni okɛtsu nɔ ni otsuɔ. Bo onu mishishi? No, this is the law. Wɔkane yɛ ekoŋŋ, wɔkane yɛ akiola mli, wɔkane yɛ book ko mli. Shi wɔkwɛ Wɔŋtsɛ wɔ solve, wɔna bɔ ni eyaa lɛ nɔ ni akɛ, kɛ eba lɛ nɛkɛ be wɔbaa multiply ŋwɛi. Kɛ ojwɛŋmɔ akafee, feemɔ simple example ni okɛkai. Simple example. Ni wɔkase three laws. First law, it is A raised the power something times B raised the power something. Wɔbaakwɛ result lɛ. Te wɔbaato result lɛ, Tsake kɛ numbers awo index lɛ, no work because ole be ni a expand on simple indices, expression loo whatever. Ole be ni a expand lɛ. No ole be ni a expand lɛ. Ono nɔŋŋ ni. Kɛ o expand lɛ, otee ohiɛ, efee easy kwraa. No kaimɔ 3 nɛɛ ni wɔfee, ejaakɛ ebaawa wɔ ni wɔya wɔhiɛ. Good job, wɔya wɔhiɛ. Okay, mina akɛ o follow, no enjoy class lɛ so far. In fact, kɛ o enjoy kulɛ jogbaŋŋ, obaa enjoy more, kɛ obo toi more. Nakai kɛ o enjoy more lɛ, pii miiba, no wɔtsa nɔ ni wɔfee more, onu lo, no wɔtee. Okay. No, agbɛnɛ akɛ, bianɛ wɔje laws nɔ, wɔya rules. Kaagbɔi naa, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, maths tamɔ science, etamɔ English. Lɛ enɔ nɔŋŋ ji akɛ, ebaatsɔɔ bo basics lɛ, ni bo eko baatsu nii. No ebi miibi akɛ ha mi rule 1 loo law 2. Ebaa lɛ nakai. Nɔ nɔŋŋ ji obaana, kɛ ona nɔ ona akɛ, ei, nii nɛɛ afee nɛɛ, eje law 1 nɛɛ, aloo eje bɔ ni afeɔ lɛ, ekɛ okɛfee, no okase bɔ ni afeɔ lɛ. Akɛ, any number raised to the power 0 is equal to 1. Any number raised to the power 0 is equal to 1. Any number raised to the power 0 is equal to 1. Nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, ni one example, ebɔ akɛ a raised to the power 0 is equal to 1. Wɔbaanyɛ wɔ prove, ejaakɛ wɔle multiplication of terms, ni wɔle addition, sorry, division. No obaa use no nɔŋŋ. Kɛ okwɛ, mɛni obaafee ni nɔ ni yɔɔ ŋwɛi baafee 0. Index lɛ baafee 0. Kɛ okaiɔ ekome wɔ subtract. No kɛ ale nɔ ni yɔɔ a raised to the power 3. No divide lɛ by a raised to the power 3 lɛ. Kɛ okaiɔ akɛ wɔkɛɛ ebaafee a raised to the power 3 minus 3, which is equal to 0. Sorry, sorry, ejeee 0. Which is equal to a raised to the power 0. Because 3 minus 3 yɔɔ ŋwɛi, obaana 0, right? No ji nɔ ni obaana yɛ jɛmɛ. Shi enɛ still, mɛni wɔfeɔ 1, wɔnuuu shishi. Shi wɔ work lɛ nɛkɛ wɔna nakai. Agbɛnɛ wɔ work lɛ another way. A raised to the power 3 over a raised to the power 3 is the same as what? A times a times a. Aloo, okay, wɔfee lɛ nakai. A times a times a. Misumɔɔ wɔfeɔ shortcut koni wɔle, wɔ use the same way lɛ sɔŋŋ. Kɛ o cancel nɛɛ, etee mi 1. Etee mi 1. Etee mi 1 times 1. No answer is 1. No obaana akɛ, aloo kɛ osumɔ po obaanyɛ o cancel lɛ direct. A raised to the power 3 divided by a raised to the power 3 is 1. No obaana akɛ, at the end of the day, enɛ is the same thing because o work lɛ two different ways. Ekomɛi ona a raised to the power 0, enɛ ona a raised to the power 1. So a raised to the power 0 is 1. No, that is how the rule came about. No, ona akɛ any number that is raised to the power 0 is equal to 1. Onu shishi? No, any number. It can be expression. So it can be x plus y raised to the power 0 is the same as 1. It doesn't matter. It can be 1 million raised to the power 0 is the same as 1. No, kaagbɔi naa. Onu shishi? Kaagbɔi naa kwraa. No shishi otaoɔ onu ji akɛ, kɛ ohiɛ kpa nɔ, obaanyɛ o prove. Ole akɛ, anyɛɔ ajieɔ number ko kɛjɛɔ number, but before obaanyɛ ojie, esa ni o divide. Koni indexes lɛ, amɛ subtract amɛhe. Wɔbaa use nɛkɛ simple rules ni wɔkase from the beginning, no wɔkɛbaaya he, no kɛ ale nɔ ni okpe sɛɛ fioo, kaagbɔi naa. Video ni, jeee ni gbɔmɔ kɛ bo miiwie nii ekolɛ ebaaya ni okɛ obi lɛ sane lɛ efo daa. Video lɛ jɛmɛ obaanyɛ otswa, ni osɔɔ tswa, ni osɔɔ tswa, ni osɔɔ tswa ekoŋŋ, koni onu shishi. Agbɛnɛ ekolɛ kɛ shishi ji okɛshwɛ fioo lɛ, ni agbɛnɛ ohiɛ adɔ, ejaakɛ jeee shwɛmɔ ashwɛɔ yɛ biɛ. Bo anɔ ni mitsɔɔ, ashwɛɛɛ yɛ biɛ. No bo onu shishi, no wɔya wɔhiɛ, wɔya rule number 2. Rule number 2 lɛ, akɛɛ kɛ abi bo enɛ, mɛni ji answer? AB all raised to the power n. Kɛ obaakɛɛ lɛ, wɔkɛɛ ni wɔje shishi lɛ, mɛni afee? Akɛ number miitsɔɔ wɔ index lɛ. Number, no wɔkɛ number baawo jɛmɛ koni wɔle bɔ ni etsuɔ nii akɛ agbɛnɛ wɔkɛba predict answer diɛŋtsɛ yɛ biɛ nɛɛ. No AB lɛ nɔ, wɔfeee lɛ nɔ ko nɔ ko nɔ ko, wɔbaaŋma AB lɛ. Ni wɔbaakɔ number kɛwo jɛi, ekolɛ number 2. Number fɛɛ ni bo feel akɛ, shi kaa use numbers agbo agbo, ejaakɛ no kɛ mikase kɛkɛ koni ole rule lɛ. No kɛ obaaka yɛ, mɛni wɔkɛɛ, agbɛnɛ AB, 1 times another AB. Bo ona bɔ ni eyɔɔ. No AB1 kɛ AB2, ejaakɛ a raised the power 2. AB lɛ oŋma lɛ nakai nɔŋŋ, ekɛ, okɛwo bracket lɛ mli, ekɛ ofee lɛ nɛkɛ. No obaana akɛ, naagbee lɛ obaana A times A times B times B, ejaakɛ otaoɔ o group amɛ easily. No obaana A squared B squared. No agbɛnɛ nɔ ni ona ji akɛ, kɛ o multiply nɔ ko nɛkɛ, 2 lɛ bajeɔ amɛyiteŋ, no ona akɛ 2 lɛ ebaje A yiteŋ, ebaja B yiteŋ, no nakai nɔŋŋ biɛ nɛɛ hu ebaafee mɛni? A raised the power mɛni? N, B raised the power N. Ejaakɛ okɛ 2 lɛ bawo N position, ni etsɔɔ bo bɔ ni esa ni oja kɛshwie amɛnɔ. No kɛ ojwɛŋmɔ ekafee, obaa work lɛ simple nɛkɛ. The more you work, the more ni obaa master. Kɛ o master, eyɛ easy. Rules lɛ, abaa use lɛ, abaa use kɛtsu nii. No esa ni o master, ni kɛ ona nɔ ona, no ni esa ni ofeɔ Tsu and Paul. Ni afeɔ nɔ lɛ akɛ, bo ole Tsu and Paul feemɔ, bo ni onyɛɔ okɛɔ nibii wolo ma kɛ wɔ yitso mli. Kaafee nakai, ni afee nakai. Oyitso lɛ kɛ gbɛ ka mli lɛ, enyɛɔ elɔɔ nibii mɔ ni, ani okaiɔ nii jogbaŋŋ. No kaafee tamɔ okpɛ nibii wɔ yitso mli. Kɛ onu shishi nɛkɛ, kɔ lɛ nakai, kaajwɛŋ akɛ eyɛ easy nakai. Kɛ questions lɛ bɔi ba ni ebɔi waa, agbɛnɛ obaana bɔ ni kɛ o apply lɛ simple nɛkɛ onuɔ shishi. No wɔtsa nɔ wɔya the rule number 3. Aha. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, wɔ class ni wɔbaafee, ni jeee enɛ pɛ, wɔbaafee nibii pii mli. Nɔ ni ehia wɔ nɔ ji akɛ, shishijee wɔbaanu nɔ ni atsɔɔ shi, nɔ ni eshɛ fɛɛ, wɔŋtsɛ wɔbaatsɔɔ book lɛ nii. Book lɛ tsɔɔ wɔ nii dɔŋŋ. Book lɛ kɛ fɛɛ sumɔ ni confuse wɔ, lɛ ŋtsɛ ewie nɔ ni esuɔ. Bianɛ wɔŋtsɛ wɔbaatsɔɔ lɛ nɔ akɛ, kɛ ohiɛ base ni index lɛ negative lɛ, mɛni obaafee? Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, ni wɔle bianɛ akɛ, kɛ o add lɛ, kɛ o multiply, ebaa add indexes lɛ, kɛ o divide lɛ, mɛni ebaafee? Ebaa subtract between them. Dani obaana negative lɛ, belɛ esa ni ona index, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, numerator index lɛ, efee bibioo fe denominator index lɛ. No maha bo example, koni ona akɛ obaana negative, obaana bɔ ni eyɔɔ. No kɛ ohiɛ, wɔkɛɔ lɛ akɛ A raised the power 2 divided by A raised the power 4, right? Nɛkɛ obaana lɛ. Ebaaha wɔ A times A, and it will be A times A times A times A four times. Bo ole, 1, 1, 2, 2. Obaana 1 over A squared. Onu shishi, 1 over A squared lɛ. Shi nɛkɛ 1 over A squared nɛɛ, wɔbaakwɛ bɔ ni wɔbaafee wɔfee lɛ ekoŋŋ. A raised the power 2 divided by A raised the power 4. Baa atsɔɔ wɔ shortcut, wɔkase momo, no ebaaha wɔ A raised the power mɛni? 2 minus 4. Bo okaiɔ. 2 minus 4 no ji numerator index minus denominator index. No wɔbaana A raised the power mɛni? Negative 2. No agbɛnɛ bo ona akɛ enɛ nɔ ni. Ona, no kɛ ogbele mli ni ojara mli, ebaaha bo straightforward answer. Shi kɛ ofee lɛ shortcut lɛ, obaana answer nɛkɛ. Bo ona no, A raised the power negative 2 is the same as 1 over A raised the power 2. No, A raised the power negative n is the same as what? 1 over A raised the power n. Wɔ prove lɛ, wɔfee gidigidi, wɔtsu nɔ ko, nɔ ni wɔkase kɛjɛ shi yɛ, no nɔŋŋ wɔkɛtsuɔ nii lɛ, nyɛmi. Ona bɔ ni eyɔɔ. Kɛ ohiɛ je nɔ, kaagba ohe naa bo eya, ni oje shishi, ni ota shi. Kɛ Fanta ko lɛ, kɛ otao ni okɔ so nane lɛ obote lɛ, bo obote sɔŋŋ. Kɛ Fanta ta ni otao nu, nu hu wawa. Onu shishi. Okɛjɔɔ otsui lɛ. Kaana omli fu. Nakai maths wa, maths wa, nakai be eho. Wɔmiitsake fɛɛ, no hewɔ ni esa ni onyiɛ wɔsɛɛ ni obote lɛ. Ni kɛ oyɛ problem lɛ, kaawoso oyitso, bɔɔ mɔdɛŋ ni osaa obi wɔ. Wɔkɛ bo baatsu nii, bo hewɔ wɔfeɔ enɛ. No kaana omli fu. Onu shishi. No ni wɔya next rule. Okay, next rule, that is rule number 4. Rule number 4 kɛɛ mɛni? If a fraction is raised to the power a certain number, and how do we simplify this? Mishia bo ni ofee. Okay. Miha bo 2 seconds. Good, good. Agbɛnɛ wɔkwɛ, wɔkɛɛ sane index lɛ ni wɔkɛtsuɔ nii, no hewɔ ni atsɛɔ lɛ indices. Index lɛ nɔ ji wɔnaagba. No hewɔ obaatao number kɛwo index lɛ mli, koni okwɛ bɔ ni ebaa respond aha. No hewɔ obaafee o A over B lɛ. A over B all raised the power many? Ekolɛ two. Number fɛɛ ni osumɔɔ, jeee by force akɛ okɔ two daa gbi. No hewɔ obaana A over B times another A over B. Because two times A over B lɛ, shi enyɔ, because power two, enɛ wɔfee aahu, no hewɔ kɛ no ehi kpa nɔ. No hewɔ kɛ wɔfee nakai obaana mɛni? A squared over B squared. No tsɔɔ akɛ square tere amɛ kɛkɛ. No hewɔ enɛ hewɔ mɛni wɔbaana? Wɔbaana A raised the power n over B raised the power n. Because two ni yɔɔ biɛ, no eba A yiteŋ, no eba B yiteŋ. No hewɔ n ni yɔɔ biɛ, ebaahi A yiteŋ, ebaahi B yiteŋ. Tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ lɛ, kasemɔ wɔkaseɔ. No hewɔ kaafee tsui wɛ po, nu shishi. Ona, no hewɔ ni nu wɔje shishi kɛ basis lɛ, mikɛɛ bo akɛ kɛ ona basis lɛ, shi obɛ naagba. Nɔ ni eshɛ fɛɛ wa dɔŋŋ. Shi kɛ obaafee mana akɛ, otsui wɛ po, so obaafee, maths afee tsui wɛ po, maths esa ni onu shishi, kɛ onu shishi ta, obɛ naagba kwraa, obaawɔ kwraa ni kɛ atsɛ bo maŋkɛ kwraa, obaa answer question, ejaakɛ onuɔ shishi jogbaŋŋ. Onu shishi. No hewɔ obaanyɛ otsa nɔ. Okay, bianɛ wɔmiitsa nɔ. Okay. Agbɛnɛ, enɛ hewɔ aha wɔ eko. This time around, aha wɔ negative index. Kɛ obaakɛɛ negative index, there is a way ni wɔ work lɛ, right? Wɔkɛɛ, but it is one over a positive index. No, this is going to give us one divided by A over B all raised the power many? N, right? Kɛ okaiɔ, no ji nɔ ni wɔfee, no obaanyɛ oya back. No so okwɛ video ekoŋŋ. No, kɛ eyɛ shishi lɛ, no okɛba ŋwɛi, ebaatsɔ positive. Kɛ eyɛ ŋwɛi, no okɛba shishi lɛ, ebaatsake sign, just like ofeɔ equal to, the index nɔ ni wɔyɔɔ bianɛ indices, no index lɛ nɔ ni wɔtsuɔ mɔ. No, enɛ, ole akɛ is the same as one over A raised the power n over B raised the power n. Shi enɛ wɔ treat lɛ as one number, no hewɔ ni ehi nɛkɛ nɔŋŋ. No kɛ wɔtsa nɔ, koni onu shishi, wɔbaafee lɛ one divided by A raised the power n over B raised the power n. Shi esa ni wɔtsake lɛ ni wɔfee lɛ mɛni? Reciprocal. No, okay, multiplication baaba, no wɔbaana B raised the power n over A raised the power n, right? No wɔbaana B raised the power n over A raised the power n. No ona akɛ, kɛ ofee nɛɛ, it's rather the reciprocal of the positive name of that. No, this is the same as B raised the power n divided by A raised the power n, which is the same as B over A all raised the power positive n. No obaana akɛ A over B raised the power negative n lɛ, ebaatsɔ B over A raised the power positive n. Onu shishi. Eyɛ very easy. Eyɛ very, very easy. No ji, ni, no, enɛ, no rule ni. Rule ni esa ni ole. Shi kaatsi o, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, kɛ be ni wɔyaa lɛ efa, oho 30 minutes lɛ, ebaanyɛ eba lɛ akɛ etɔ bo, ejaakɛ wɔfooo mli, obaanyɛ o pause, ni oyanu nɔ, obaanyɛ otsɔ tu fioo, oshi kaaje kpo, ejaakɛ akɛɛ bianɛ, hela eba, hela yɛ gbeyei. No ni wɔfee maths lɛ nɛkɛ koni eŋɔɔ naa, shi esa ni o relax, ni owoso o body fioo, ni osaa otsa nɔ, onu shishi, gbɛntsɛ obaanyɛ o pause, ni otsa nɔ ekoŋŋ. No, wɔgbe nɔ naa wɔya last rule. Last rule lɛ wa kwraa, obaakai, no wɔya jɛmɛ ni wɔkwɛ. Last rule lɛ akɛɛ fractional index. Fractional index, no obaanyɛ otsɛ lɛ roots. No, the root sign lɛ, no ona akɛ root sign lɛ haa wɔ index lɛ fraction. Index lɛ ji top lɛ, that's the power, exponent lɛ. No sane wɔwieɔ indices, kɛ akɛɛ indices lɛ, be ni a manipulate powers lɛ, ni akɛtsuɔ nii, ni ehaa ni numbers lɛ naa amɛtere amɛ, amɛtsuɔ nii jogbaŋŋ. No hewɔ fractional index tsɔɔ akɛ no ji root sign. No hewɔ first example, kɛ onyɛ square root of a, square root of a is the same as a raised to the power half. Kɛ ohiɛ cube root of a is the same as a raised to the power 1 over 3. Kɛ ohiɛ fourth root of a is the same as, tsɛ makwɛ, a raised to the power 1 over 4. No tsɔɔ akɛ, it's just like that. No nakai nɔŋŋ kɛ aha bo, bo obaanyɛ otsake, obaanyɛ otsake lɛ kɛjɛ root sign kɛba fractional index. Aloo obaanyɛ otsake kɛjɛ fractional index kɛba biɛ nɛɛ, ebaanyɛ eha bo, ebaawa bo ni onyɛ osolve questions pii. Bɛ onu shishi? No, bianɛ wɔ solving questions, wɔgbala mli koni nyɛnu shishi, koni nɔ ni nyɛkaseɔ momo lɛ, nyɛkɛ gbeyei ni efee easy aha nyɛ. Shi moŋ, nakai nɔŋŋ obaanyɛ ni, ŋmɛnɛ atao questions agbɛnɛ ni osolve, ni okwɛ bɔ ni obaanyɛ o-apply. Kɛ obaa-apply, kaafee lɛ gidigidi. Je shishi from step one. Ni o-relate aahu. Kɛ ohiɛ problem ni obaanyɛ okɛ wɔ agba sane. Bɔ ni akɛ wɔ social media platforms lɛ, eyɛ jɛmɛ, wɔbaabɔ ekoŋŋ dani wɔbaashi. No hewɔ, kwɛmɔ ni ofee lɛ jogbaŋŋ. No hewɔ kwɛ lɛ akɛ, wɔ solve example akɛ, kɛ ohiɛ cube root of 8. Ona, cube root of 8, kɛ ona e-use shikome. No ole answer. Mitsɔɔ akɛ, it's the same as what? 8 raised to the power mɛni? 1 over 3, ejaakɛ cube root. Okay, bo kɛ nɔ ni yɔɔ mli, nɔ ni yɔɔ mli nɛɛ mli, no ji fraction nɛɛ ni obaaŋma. No hewɔ, kɛ ohiɛ lɛ nɛkɛ, ni ona lɛ nɛkɛ, belɛ esa ni otsake cube 8 lɛ, lɛ nɔŋŋ ji 2 raised to the power 3. Shi there is 1/3 yɛ jɛmɛ momo, no hewɔ kɛ nakai 1/3 lɛ baaba, nakai cube root lɛ nɔ. Ejaakɛ 8 lɛ pɛ ni bianɛ otsɔ lɛ 2 raised to the power nii nɛɛ, no obaana akɛ 3 lɛ, but because okaiɔ bɔ ni wɔfee rule lɛ, enɛ, m kɛ enɛ baa multiply, shi kaatsi, kɛ onyɛ kpa nɔ nɔ, ya a simple example with a clear number, don't use fractions, no 3 baa cancel. No cube root of 8 is equal to what? 2. No wɔfee square root of nɔ ko ni wɔkɛgbe naa. No kɛ wɔhiɛ square root of 4, nɔ ni wɔni answer ha wɔ 2 lɛ ji akɛ square root of 4 is the same as 2 raised to the power, sorry, wɔfee 4, is the same as 4 raised to the power half, right? Ejaakɛ square root ni. Ni 4, obaanyɛ ofee lɛ 2 raised to the power 2. Oh, sorry. No 4, obaafee lɛ 2 raised to the power 2. Ekɛ wɔkɛ half lɛ ni yɔɔ jɛmɛ ba. Bo onu shishi. Ejaakɛ 4 ni wɔtsake lɛ 2 raised to the power 2. No 2 lɛ baa cancel 2 lɛ, kɛ wɔna square root of 4 equals to mɛni? 2. Ona. No, very easy. No, nɛkɛ wɔ tackle all of this part lɛ. Agbɛnɛ eshɛ working lɛ. Working lɛ, wɔkɛbaatswa bo fioo, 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 fioo. No bo, either kɛ bo obaakase, obaaya wɔ YouTube channel kɛ nibii, shi wɔbaanyɛ information about that before wɔbaashi class nɛɛ. No, obɔ mɔdɛŋ akɛ obo wɔ toi, ogbe indices kɛ exponents hu naa, shi wɔbaatsa nɔ ekoŋŋ. Okay. Ekoŋŋ wɔba wɔ indices class lɛ naagbee ni miheɔ miyeɔ akɛ wɔnu nibii shishi more fe bɔ ni wɔnuɔ shishi tsutsu ko. Ni wɔ mɛi ni wɔle momo wɔkase pii kɛgbe yi. No ofainɛ waa kɛ nɔ ni wɔfee nɛɛ, ofeel akɛ ona he miishɛɛ, nibii pii, ekolɛ ogbɔ daa, efee bo naakpɛɛ kɛ nibii lɛ, nɔ ni nɔ esa ni ofee ji, belɛ esa ni oya wɔ social media handles lɛ nɔ, Facebook, Miggy Consult, Ni oya like page lɛ, kɛ o like ko, kɛha onanemɛi, onyɛmimɛi kɛ mɔ fɛɛ mɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ anyɛ akase enɛ eko. Nakai nɔŋŋ Instagram, obaanyɛ o follow wɔ yɛ Instagram, kɛ ofeko momo. Nakai nɔŋŋ invite mɔ mɛi ni amɛba follow wɔ yɛ jɛmɛ, ni oya wɔ videos nɔ, ni o comment, ni o like. Ni no sɔŋŋ oya YouTube, Migi Consult. YouTube jɛmɛ kɛ otee lɛ, subscription lɛ lɛ, wɔbaakai nyɛ daa, ejaakɛ no ni haa wɔnaa mɛi ni nyiɛ wɔsɛɛ. Ni kɛ wɔna nakai mɛi hefalɛ, kaakwɛ kɛkɛ ni oshi. Kɛ wɔna mɛi hefalɛ, ehaa wɔ nakai hewalɛ, wɔnaa akɛ nii ni wɔtsuɔ, wɔtsuɔ lɛ efolo, mɛi sumɔɔ. Koni wɔ hu wɔna he miishɛɛ, ni oya subscribe. Kɛ o subscribe lɛ, koni kɛ wɔkɛ video fɔ nɔ, aha bo alert, ni ohiɛ aba nɔ, ni bo oyakwɛ. Ofainɛ waa, ŋmɛlɛ ko ka mɛnɛ masɛi, ni obaana bell, obaanyɛ nɔ. Kɛ onyɛ nɔ, anytime ni wɔkɛ video baafɔ nɔ, bo diɛŋtsɛ o phone baakɛɛ video ko eba lɛ, yakwɛ eko. Nakai nɔŋŋ ni video, nibii pii ni ole akɛ wɔwa bo kɛ, ni ekolɛ wɔwieko he sane lɛ, nyɛbaanyɛ nyɛkɛɛ wɔ, ni wɔwa nyɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛkɛ wɔ miitsu nii nɛkɛ be nɛɛ mli, ni wɔbaasumɔ akɛ wɔbaafee lɛ kpakpa nyɛ, no ni wɔsumɔɔ ni nyɛnyiɛ wɔsɛɛ daa. Nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔbaakpe ekoŋŋ yɛ wɔ next class mli. Thank you so much. Bye bye.